Moien zu engem neie Video. Haut spille mer déi drëtt Kategorie, déi heescht Mystikfähigkeit an dat ass och déi lescht Kategorie, dat heescht och dat leschte Video vun dëser Serie hei. An ech géif soen, mir géifen einfach mol direkt ufänken. Sou wéi an deene leschten zwee Videoen ass dat hei och nokommentéiert. Wéi gesot, d'Grënn hunn ech genannt, dofir brauch een net sou blöd ze froen. Einfach meng Videoe kucken. Jo. A mir fänke rëm u mam Nathan Drake. Nathan Drake an der Uncharted 3 Uniform. Jo, no homo. An déi Prüfung, déi mer elo ufänken, heescht Indras Ewigkeit. Jo. Hei Teammates. Sinn se méi schlau ginn? Ech mengen éischter net. Ech muss rëm déi ganz Aarbecht maachen, wéi schonn an deene Prüfunge virdrun. Hei hu mer schonn, gesi mer schonn d'Fähigkeit, déi hei den, den Haaptfaktor an dëser Prüfung ass. Da ginn ech halt rëm e bëssen ugeschoss, selbst kann och rëm virkommen. Jo, do hunn ech och deen éischte schonn down. Deen do klëmmt och rëm erop, deen ass awer elo och down. An jo. Am Fong fannt ech déi Kategorie hei ganz cool, déi Mystikfähigkeit. Ja, gefällt mir och vill besser wéi déi Helferkategorie, déi war jo schrecklech. Mee déi hei ass awer ganz okay. Jo. Ja, ja, wéi ëmmer stierwen d'Verbündeter ëmmer erëm fort hei. Ja. Nee, ech wäert, ech hëllefen hinnen awer och net, well dat, dat zappt mech awer. Ja, dat do, dat do war ganz knapp, muss ech soen. Ganz, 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 ganz knapp. An, jo. Den hei krut ech iergendwéi net geschoss. Bon, ech weess net, och net, wat dat war. Mee bon. Ja, do bereiden ech dat rëm an domat ass déi Prüfung och schonn fäerdeg. Dat ginn als Belounung rëm 50 Move Sonnen. Jo, an deen Ladescreen ass jo ëmmer onendlech hei zum Schluss, ass jo schrecklech. Bon, dann déi nächst Prüfung heescht Sintamani Stein. Sintamani Stein, jo, bon. Jo, wéi hu mer AK 47. Was sagt man dazu? Ich werd noch ganz rot. Ass eng gutt Saach, déi Waff. Jo, an och wéi ëmmer geet et rëm op der nämmlechter Map un. Also dës hat an deene eenzelne Kategorien ass dat och ëmmer déi nämmlecht Map. Wéi dat sou ass, weess ech net. Ech fannen si kéinten och mol en DLC man wou puer nei Maps komme fir de Multiplayer, well soss gëtt iergendwéi net ofwiesslungsräich. An déi sinn och rëm down hei. Jo do hat ech mech eng Kéier verklickt, do hat ech L1 gedréckt, da mécht hien do säin Haken. Wosst ech awer net. Uh an dat do war ganz knapp. Do huet d'Häerz rëm fest geschlo. Dat héiert een ëmmer sou gutt. Dat vibréiert dann och ëmmer sou um Controller. An hei, hei war iergendwéi sou eng Plaz, wou permanent Géigner komm sinn. Ech krut se awer iergendwéi nach gekillt. Oh, mäi Verbündeten ass rëm gestuerwen. Ass jo och näischt Neies. Jo, deen ass och rëm gestuerwen. Also de Géigner. Nice. Nach een. Dat ass awer och dout. Do ass och nach ee mat der Sniper, mengen ech. Oder keng Ahnung. Jo, konnt ech och schon rëm den nächsten Sintamani Stein kafen. Jo, an do kloteren ech rëm rop, sprange wéi sou een Möchtegern Jumper. Bon. Ja, an do blénke rëm all d'Häerzer, well jidderee stierft. Ja, déi Prüfung ass dann am Fong och rëm esou gutt wéi fäerdeg. Och wann déi iergendwéi komesch geennt ass. Gesäit een hei. Do war, ech weess net, ech hat mat engem Schlo schonn down oder sou. Bon, d'Haaptsaach ass, dass déi Prüfung och gepackt ass. Och erëm eng Belounung vu 50 Sonnen. An jo, gi mer bei de Stab vun Ayar Manco. Jo, hei hu mer erëm d'Elena hei. Dat flott, déi flott Moss. Jo, de Stab vun Ayamanco ass halt wéi dat verschidden Call of Duty Leit ënnert enger Dron am Fong. Jo, dat ass eng Dron. Oder och, jo, eng Dron éischter. Jo, et kritt een halt ëmmer sou Stabvorlage-Bonusse. Dat ass jo och ganz flott. Hei sinn ech iergendwéi gerutscht. Mengen ech och net oft am Multiplayer, mee hei hunn ech et mol gemaach. Jo, ech muss soen, dass déi Prüfunge vun där Kategorie ëmmer zimlech séier fäerdeg sinn. Dat ass am Fong de komplette Géigendeel vun der Kategorie virdrun, also Helfer. Dat huet jo emmer éiweg gedauert bis déi mol fäerdeg waren no déi do. Dat huet mech sou gesackt sou. Dat och ach dat war wierklech nerveg ginn. Hei hat ech och e puer Géigner op der Panz. Mee dat ass awer mengen ech nach gaang. Oder jo. Nei Batz Batz Batz. Jo, mä Verbündeten, et leeft einfach sou Géigner laanscht een. D'Verbündeten hunn da näischt bemierkt, mee sech rëm d'Aarbecht man. Jo, deen ass ëmmer sou witzeg, wann se ofgeschoss ginn, dann wackelen se ëmmer wéi ech weess net wat. An jo. Ja, déi Mystikfähigkeet hei ass halt och net sou mega speziell. Dat ass halt ganz cool, mee awer och näischt mega Néideges. An do sinn ech och fir déi éischt Kéier scho gestuerwen. Do hat ech jo 3 op der Panz. Kann awer och net all Sau huelen. Dat ass mer dann awer ze schwéier. Jo. Jo, do hat jo, do waren der erëm zimmlech vill Leit, mee déi krut ech awer och gekillt. An domat ass déi Prüfung och gepackt, de Stab vun Ayar Manco. Jo, an da komme mer zur zweetleschter Prüfung, dat war Geist des Dschinns. Jo, déi Fäegkeet ass eigentlech ganz cool, fann ech net sou speziell perséinlech lo, mee bon. Ween interesséiert scho meng Meenung? Fir déi Prüfung huele mer erëm den Tenzin. Wéi gesot, den Tenzin wierklech e ganz coole Charakter. Jo, trotzdem een deen ech net direkt géing online huelen. Do hunn ech dach dann awer nach léiwer esou Leit wéi den Nathan Drake oder Sullivan. Jo, déi si ganz cool. Jo, an hunn ech dat fir déi éischt Kéier benotzt. Net wierklech verstan, mee bon. Also ech weess och net wat ech do wierklech gemaach hunn. Ech hat réischt op der anerer Säit gesinn. Krut den, jo do komplett gebuggt, also wat zum Däiwel war dat? Bon egal. Jo do hat ech och en éischt Kill an. Ass halt wichteg do och mat der Fähigkeit d'Géigner ëmzebréngen, well dat gëtt engem en extra Bonus vu 500 Dollar. Kënnt een natierlech ganz séier weider. Dofir hunn ech och probéiert dat sou oft wéi méiglech ze man. Do ass et och rëm knapp gi mat de Liewen. An hunn d'Fäegkeet och rëm agesat. Sinn ech rëm zum Fireman ginn. Krut se nach zimmlech knapp gekillt. Rëm e Bonus vu 500 Dollar. Sou dass eis nëmmen nach 500 Dollar gefeelt hunn fir den nächste Kill. Jo, an dat war och schonn déi Prüfung. Déi ass ganz séier gaang. Jo, rëm eng Belounung vu 50 Sonnen. Mofesonnen. An da komme mer och scho bei déi lescht Prüfung vun der leschter Kategorie, an zwar bei den Zorn von El Dorado. Die Wahl fällt auf mich. Ich mach mich schnell warm. Jo, et geet hatt erëm lass, wéi ëmmer. Eropklammen, eropklammen, eropklammen. Gesi schon den éischten. An deem mol mat der klenger Waff hei geholl. Bam, bam, bam. Ganz cheesy. Easy squeezy. Jo, och dee gekillt. An do och scho fir déi éischt Kéier den Zorn von El Dorado benotzt. Stierft rem jiddereen. Ech hu mech do eigentlech ganz gutt positionéiert, d'Géigner hu mech net wierklech bemierkt, ausser deen een. Mee awer soss ganz gutt gaang. Jo, do sinn, do stierwen se och permanent. Hei. Permanent Suen. An do hunn ech bemierkt, dass kee méi do war. Jiddereen ass gestuerwen wéinst dem Zorn vun Eldorado. An jo. Hunn ech mech och schon op de Wee gemaach fir bäi den nächste Géigner. An do hunn ech mech och entscheet fir deen net einfach normal ze killen, mee extra nach een Zorn vun Eldorado ze kafen an deen domat ze killen. Jo, fannen ech méi cool wéi einfach mat der Waff. An krut een halt, kritt een halt och nach méi Suen doduerch. Jo, an ech si jo och sou geldgeile Bursch, sou dass ech dat ganz gäre mol gemaach hunn. Jo, an dat war et och schonn mam leschte Video vun dëser Serie. Ech hoffen et huet iech gefall an mir gesinn eis dann, mengen ech, einfach beim nächste Video schonn. Bis dann!